jõu, täna oleme Tondiraba pargis ja ma näitan teile, mis siin teha saab. Ülipõnil fanna asju on. Ai oma enklid. Okei, lähme edasi. Oleme siis uuel MTB rajal. Täpselt ei saa aru, mis siin tegema peab. Siin on mingid kivid ja igasugused asjad, aga proovime ära. Proovin üli kiiresti selle raja läbi sõita. Vaatame, kus läheb. BMX-iga siin võist väga ei saa sõita. Üli rõve mingi klipu. Aga proovime. See ei pea. Jah. Mingi. Ei olegi nii olgu, ma arvasin. Vaatakse saab sõita küll. Või, proovime teeme raja läbi teha. Seal on kuskil metsas jalutasime, vaatasime, oli nagu... No pead reaalselt kivide peal sõitma. Aga teeme nõelda. See ei ole loogiline. Järgmisega vähem. Ma ei tea. Miks kõige teine siit ei sõida? Nii. Okei, see oli peaaegu tehtud. Seal jääb nüüd. Okei. No, kui sa nüüd seda maastikku vaatad, siis see näeb välja pigem nagu seda peaks tsipliga tegema, aga proovime. BMX rockib, teeb ära ka. Võibolla mina ei oska. First try Fridays tuleb. Ma jõudsin kaugumale kui see eemine poiss. Kes on selle raja peale tuline? Aitäh! Igates jah, mulle meeldib see, et kui muidu on igast skateparkides asjades see, et peab olema turvaline, siis see rada, kõik on vastupidi, pead surma saama, et igale poole paneme puuoksad, paneme kivid ette, et jumal ees saaks kuskil pea ära lüüa. Aga lähme vaatame edasi, siin on mingi raskem rada veel. See rada näeb suht jube välja, aga vaatame, mul on pidur vähemalt olemas, nii et ma olen rajalt välja panna, see näeb välja küll nagu lihtsalt. Okei, see kalle vaabid, ei maa. Uuesti ema teeb pidurit jälle kuulda. Okei, jah. Pidur, unustame ära, et mul üldse pidur on. Ma olen tämmöinen esimene. Ma tahan proovida üles juhata sellest. Sai küll. Noh, tundub, et rada on tehtud. Siin näin mingid kurvid lõpus veel ja võib öelda, et saab rattaga sõita küll. Järgmine kord peaks tooma mingi lasterattaga siia. Või siis Rocker BMX-iga. See oleks eriti hea challenge. Aga ma arvan, et lähme vaatame mingid muid... Oi! Siis põisi või kõrda rada. Thank you.
Parkuur. Sa küll tuletõrju jaoks ei saa. 50 sekundit. See ei ole hea mõte vist. Welcome to my crib. Ma olen MTV. See on mu 50 magamistoaga loss. Ja tule minuga kaasa. Lähme otsime voodi üles. Ma pean vist lõbusem olema vaa. Väga tore, siin on üli palju asju lastele, noortele, vanadele. Kutsuge oma vanaema siia, kuttegi saltad seal. Kas mõju on ka või? Miks mul ei ole mingit trikki, mida ma saaks treppisest alla teha? Kus on striidi jumalad, kes võikid teha midagi kaamera jaoks? No nii siin, trikki nüüd kohe. Trikki kohe või? Jah. Suht libe on. Peab rahulikult võtma esijalga. Mis järgmine siis on? Ma viis ise sõita enam. Võistan. Võib tulla, aga it's gonna take like 10 tries.
Nii, me teeme nüüd kiiruskatse, saate järgi teha välimine ring. Let's go! Okay. 32 sekundit, 17 millisekundit. Üli palju lapsi oli tee peal. Pärast te saate kiiremini. On juba õhtu, üli palju lapsi on, enam ei jõua siin nendega maadelda. Nii et nüüd hüppame pargist välja. No ja selline see park ongi. Üli palju vahvaid tegevusi. Tulge teie ka vaatama. Ja pange kiivel pähe või miskit. See on ohtlik. See ei olnud niimoodi määlis. Oh. Ah, okei. Okay. Pane like ja subscribe.